Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengurus Surau Nurul Yakin beserta jamaah, kaum bapak, kaum ibu yang hadir pada kesempatan kali ini sebagai tamu Allah yang kami muliakan. Pakailah filsafah Minang, dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Dima aia disauak, situ rantiang dipapak. Cadiak urang Minang. Ya. Iyo. Bayangkan oleh jamaah, sebelum masuknya Islam ke Minangkabau, belum masuk Islam deh. Orang Minangkabau seakan-akan sudah Islam. Bayangkan. Apa contoh? Kecek Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hanya aku diutus Allah ke dunia dalam rangka memperbaiki budi pekerti manusia yang telah rusak. Urang Minang dahulu mangecek, nan kuriak bundi, nan merah sago, nan baiak budi, nan indah baso. Cocok darek jo mor. Pas. Makanya Al-Quran sebagai sumber hukum Islam diambiak dek urang Minang sebagai sendi adat. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sarak mangato adaik mamakai alam takambang jadi guru. Pas. Padohal Quran wahyu ko turunnyo di Arab. Urang Arab ndak maambiak iko dasar adat. Urang Minang nan mamakai. Ha, ka iko jatuah kalua buah durian. Itu. Kita bangga. Kembali kita kepada ayat. Jangan kamu katakan orang yang terbunuh di jalan Allah itu mati. Bal ahya, malah mereka hidup. Bal ahya'u walakin la tasy'urun, tetapi mereka hidup, tetapi mereka dalam keadaan tidak sadar. Kita jalin ayat tu saketek. Mati itu istilah yang pasnyo berpindah alam, bukan mati. Berpindah alam dunia ke alam barzakh. Alun alam akhirat lai. Kira nunggu kiamaik dulu. Jadi kita berpindah dari alam dunia ke alam barzakh. Termasuk kubur itu alam barzakh. Ya, kubur itu juga istilah. Ndak jo pas tu. Sabab ado urang ndak bakubur. Yo, kalau dikecek kini, ado Ustaz Munir patang ko mangaji jalan KKN. Kaji Ustaz Munir tentang azab kubur. Manunjuaklah pareman pemuda surang. Murah mailang azab kuburnyo ko nyo, Ustaz. Baco urang jadi kuburan, imau urang tuang. Ado pemuda datang dari soal Ustaz Munir. Ustaz, azab kubur ko murah mailangnyo. Bang, jan kuburan. Imau urang tuang. Jadi kubur itu ndak satu. Bisa urang ko bakubur di tangah lauik, bisa bakubur jadi debu dimakan api abih, bisa dimakan rimau, ya. Pokoknyo kubur itu istilah yang intinya alam barzakh, alam penungguan, menunggu kiamat. Tuh. Ado urang nan kubur? Ado nan api, makan api jadi debu. Bagi mereka tidak ada azab. Kalau badoso, ado. Ada. Tidak ada yang sulit bagi Allah. Jadi mereka berpindah. Sebelum ini kita berpindah alam rahim ke alam dunia. Pindah dari paruik umak kito ka dunia. Pindah 9 bulan iduik dalam paruik umak awak, apo makanannyo tu, Ustaz? Besok jawab ini dah. Besok tunggu je. Kamu sungguh akan diuji, bisyai'in, dengan segala bentuk. Di antaranya rasa takut. Ini kalau kito caliak lah, zaman kini, ha, tampak ma nan bareh, ma nan atah, ma nan apo tu. Mau takut lai ka corona, baru kito nak lah ado urang ni. Duh. Takuik, sia lo urang nak takuik ni. Cuman jangan berlebih. Ayam ka ditangkok musang, do manginyam alam. Ko kaji, Pak. Ayam ka ditangkok alang, do manginyam musang. Kalau ndak ado caratan di Lauh Mahfuz, ka mati dek corona, ayo ndak mati. Tu kaji tu, ah. Cuma awak waspada yo pulo. Apo lo corona ko buliah tu. Tu sombong namonyo. Yo ndak? Cuma jan bakalabihan. Rasa takut. Kemudian rasa lapar. Lapar di siko pun ndak paruik doh. Dek tu sampai lapar, lapar rasa ndak cukup. Ndak mancukuik, usuah. Ya. Usuah ndak babalanjo. Ya. Lapar tu. Kemudian, yang ketiga, wa naqsin minal amwal, ketiadaan harta. Lah dipupuah mancari bakuik, bakecek urang Padang bakuik. Lah mamungguang ka langik siang malam lembur, nan iduik ndak jo baubah. Apo pemahaman awak katiko terjadi itu? Miskin itulah yang terbaik menurut Allah untuk diri kita. Ah, tu paham itu, ah. Kalau indak, stres awak tu. Racun. Tingga anak ketek tadi dulu. Tingga laki. Dek masalah ekonomi, minum racun. Itu dangkal keimanan. Dulu rasaki dibuek Tuhan pado urang diduikan. Ado dapek kaji tu dek. Cuma tagantuang banyak saketeknyo. Ai kuah. Caciang doli aka dalam tanah iduik. Lalok ajo makanan caciang. Kutu makanan mambawa. Ha? Doli aka kan? Aku nan alam takambang. Kutu doli aka itu. Ah, makanan mambawa ka mamping. Mangalo awak diagiah aka usuak. Pokok bausaho. Banyak saketek itu ketentuan Allah. Makan urang kayo jo makan urang bansaik samo-samo ciek kateh suok. Urang kayo duo sakali suok dak tahu. Baju samo-samo pihnyo, tarompa samo-samo. Apo nan beda? Rasa kaya jo rasa miskin, itu beda. Maraso kayo, maraso miskin, itu beda. Kalau di segi lain, kadang-kadang bauntuang lo urang bansaik. Ketenangan. Urang bansaik nan dipikia apo untuak dimakan bisuak. Urang kayo banyak pikia. Banyak. Ambo panah mancaliak urang bansaik. Ndak sampai 5 minik kapalo talatak di ateh kampia bareh. Ndak lo banta kasua doh. Kampia bareh. Pakalua. Babunyi urang manyinso tangah rimbo tu. Lamak tibik dunia kayo. Cubo bayangkan. Jadi, dapek dek tigo buah. Dapek dek tigo buah. Makan batambuah, mambuang lasuah, lalok bakaruah. Ha. Tigo buah namonyo. Kalau dapek nan tigo tu, tu lah sanang. Cubo ciek-ciek indak, makan amuah, mambuang dak lasuah, kan dak gaduah tu. Atau makan dak amuah. Atau lalok dak amuah. Terjadi di Tanjuang Saba namonyo, Kecamatan Lubek, Lubuak Bagaluang. Aduh, daerah Tanjuang Saba. Bacarito bak ambo, Pak. Panyakik indak amuah lalok. Lah baubek dokter, lah banyak dokter, lah banyak pilosa. Ubek kampuang, alah juo. Buntang mato tah sabo. Ha, cubo cibulo ubek apak manjadi, Ustaz. Ha, ko. Jadi, sabalun ambo ubek, Pak, ikuik ambo samalam kini ceramah dulu. Ambo bawa ceramah arah ka Banuaran. Arah ka Mato Aia, Telok Bayua. Jadi, bacaliak apak. Ah, dulu sudah ceramah lah, tu. Oh. Apak ndak namuah lalok je ko. Alun sudah ceramah lah lalok. Begitu nikmatnya surau di masajik. Ko dua muarak lalok mato rumah. Jadi suo ko ubek ke tenang. Tenang itu. Ambo kalau lah subuah tu sudah jadi imam. Bacaliak nan anak di balakang. Nan agak 15 urang, 20 urang, ado itu, lalok, sadang dikit lah. Baparintahan ka Depel, Dewan Pelajar, sia nan lalok suo tagak, sadang tagak lalok. Kanai, kanai surang.